Uneswelekile kwihotele eParis owayesakubanga umphathiswa wamapolisa kweli umnumzana Nathi Mthethwa nobengunozakuzaku weli kwelaseFrance. Sisajonge enkalweni nanjengoko kulindeleke ukuba inkundla kamantyi yaseMonti eMpuma Koloni iwise isigwebo sayo ngakwinkokheli ye-EFF uJulius Malema nalo wayengunogada wakhe uAdrian Snyman. The second respondent is hereby interdicted and restrained from disinvesting, transferring, or paying out any portion of the Alexander Forbes Retirement Income Solution. Inkundla ephakamileyo eMpumalanga iyalele inkampani ye-insurance Alexander Forbes ukuba ingamniki kwangoku imali 44 million yeerandi umhlolokazi walowo owayesakubanga usekela mongameli weli uDavid Mabuza. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Msontsonto. Ufunyenwe eswelekile kwihotele eParis owayesakubanga umphathiswa wamapolisa kweli umnumzana Nathi Mthethwa nobengunozakuzaku weli kwelaseFrance ngokwengxelo zamajelo endaba kwelaseFrance. Umfi uNathi Mthethwa nobeneminyaka engama-58 ubudala uziphose phantsi esuka kumgangatho phezulu wama-22 wehotele bekuyo eParis. Lo kaMthethwa kuvakele ukuba ulahlekile emva kwemini yayizolo, ukanti amapolisa aseFrance asaphandisa sekabani sokusweleka kwakhe. Umnumzana Nathi Mthethwa wayengumphathiswa wamapolisa zekamva wangumphathiswa wezobugcisa nenkcubeko phambi kokuba achongelwe ukuba ngunozakuzaku weli kwelaseFrance kunyaka ophelileyo, ukanti isebe lezobudlelwane namazwe ehlabathi lithi ilahlekwe enkulu lena kweli loMzantsi Afrika. Kusenjalo abalandeli beqela le-EFF bavakalise ukumxhasa uJulius Malema njengenkokheli yeliqela kwityala lakhe lokusebenzisa umpu esidlangalaleni. KaMalema nalo wayefudule ngunogada wakhe uAdrian Snyman balindele ukuwiswa kwesigwebo sabo kwizityholo zokuba nompu neembumbulu ezingekho mthethweni, ukubeka esichengeni ubomi babantu ngokusebenzisa umpu esidlangalaleni ngethuba lombutho ubhiyozela ukufinca iminyaka emihlanu eMdantsane eMpuma Koloni ngo-2018, ukanti umantyi ochophele elityala lenkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema uthi uza kufuna nje iiyure ezimbini ezinesiqingatha ngomso phambi kokuba wise isigwebo. Izolo inkundla kamantyi isinkonyile isigwebo senkokheli ye-EFF uJulius Malema noAdrian Snyman wayesakuba ngunogada wakhe ebekulindeleke ukuba isiwise. Esisibini sijongene namatyala okuchasana nomthetho i-Firearms Control Act afana nokuba nompu neembumbulu ngongekho mthethweni. OkaMalema utyholwa ngokudubula esidlangalaleni ebeka emngciphekweni ubomi babantu ngexesha i-EFF yayibhiyozela ukufinca iminyaka emihlanu ngomnyaka ka-2018 eMdantsane. Umantyi ochophele ityala uTwanet Oliver ubuyele emva kubungqina obanikwa ngamanqina enkundla sukela oko eli tyala laqalayo. Uthe injongo kukwandlalela uMalema isizathu esibangela ukuba inkundla ifikelele kwisigqibo sayo. The input of the witness is noted and received with thanks. The court appreciates his knowledge and input and the work he has put into the inputs he had provided in drafting the said legislation, and the contents of it is all noted, and in all he is defined or seen or found to be at this stage a truthful, honest and credible witness. That is the extent of the evidence of Mr. Hood. Kubungqina obufundwe ngumantyi nobanikwa ngulo kaMalema budandalazisa ukuba wathi wadubula ngompu wokudlalisa ongenabungozi njengenxalenye yemibhiyozo ye-EFF. He explained that what is seen in the video, he is firing a toy gun. It is an act and used to excite people, and it is nicer for the people who are in attendance. For that reason, he fired a toy gun on stage. He also stated at the 10th celebration, the stage was actually lifted up as the act of the celebration.
kambe abalandeli balombutho bakholela ukuba inkokheli yabo ayinatyala. As-understand why uCIC ezoxoxiswa kangaka. Like kudala abantu badutyulwa, zange abanye abantu ababanjwa bedubule abantu. But yena uzoxoxela ityala ngo-2018. Hands off uCIC, hands off. Mna for me ndithi makayeke uCIC makaphume, because you can say umntu udubule phezulu nge-toy gun then ku-expect uba makabanjwe for ntoni. Makayeke, hands off CIC. There is nothing more we can say. We just want uCIC aliqinwe ityala lakhe. Ukanti inkundla iyaqhuba kwakhona ngomso. Inhloko yezobunhlola uNjengele Dumisani Khumalo ngethuba eqhubeka nobungqina bakhe namhlanje kwikomishoni uthe wadandalazisa ukuba kukimiyalezo kaWhatsApp ibiphakathi kukaVusumuzi Matlala kunye nosomashishini uBrown Mokgotsi nebidandalazisa ukuba uMatlala wayenelwazi ngokubhangiswa kweqela lesipolisa elijongene namatyala okubulawa kwabezopolitiko. uNjengele Dumisani Khumalo uphinde wanikezela ngobungqina namhlanje nalapho bekuphicothwa imiyalezo yeWhatsApp phakathi kukaBrown Mokgotsi kunye noVusumuzi Matlala. Then the next message from Mr. Vusumuzi Matlala to Mr. Brown Mokgotsi on the 25th of December 2024 at 9:16. It reads thus: "Let me know when you back and the banks open tomorrow. I will settle that deposit thing and the rest we'll discuss whenever you are available." According to our analysis of the chart, it relates to the lists of 3 items that were shared between the two the same day in the morning, the same day, the 25th of December 2024 at 8:42. Ubungqina bakhe ukwadandalazise ukuba umcimbi wethenda abandakanyeka kuwo uMatlala ngumcimbi othe wachotshelwa phantsi nguMatlala, umchunu kunye neqoqo eliphezulu lesipolisa. During the operation on the 6th of December, the initial operation, it was the first time that the issue of the tender that Vusumuzi Matlala was having with the South African Police Service. So it was also an issue that was discussed a lot. Ukhumalo uthe wanqwala ukuba uMatlala wayesazi ngokuchithwa kwephulo elijongene namatyala okubulawa kwabezopolitiko kwaye wayenayo nembalelwano esuka kumchunu. Just explain this, please, General. So are you saying Mr. Mokgotsi was in possession of classified information? Yes, Commissioners. Mr. Mokgotsi was in possession of all this classified information that is forwarding to Mr. Matlala. Le komishoni iyaqhuba. Inkundla ephakamileyo eMpumalanga iyalele inkampani ye-insurance Alexander Forbes ukuba ingamniko kwangoku imali e-44 million yeerandi umhlolokazi walo wayesakuba ngusekela mongameli weli uDavid Mabuza, kanti ngumyalelo wethutyana lo de kubekho isisombululo ekungaboneni ngasonye kosapho njengoko intombi kaMabuza uTamara Silinda ekholelwa ukuba ufanele ukuxhamla njengomntu obexhomekeke kutata wakhe ngemali. Bameli bendvodzakati ya David Mabuza, Tamara Silinda, bakuvetile namuhla enkantolo kutsi Mabuza bekanaso sifiso sekubhalisa bantfu bakhe kutsi bahlomule emalini latayishiya. Silinda ufuna kutsi atfole ingcenye yemali kute abhadale timali tasenyuvesi aphindze akhone kutsi alungise tintfo takhe tenyanga nenyanga. Lomele Tamara Silinda Dr. Sibuyi uthi kuqinisekisiwe lokhu kumlayeto lovela emkhatsini kwendvodzakati yaMabuza kanye nesisebenzi salenkampani i-Alexander Forbes. I'm tempted to draw the court in terms of the interstate succession law, although we will say it's not applicable here.
where it is said if there is a will that has been drafted, and then you find that in the will, not everything has been completed, and in the will itself, it has not been signed, the court can insert the wishes of the testator. Lijaji lekungilona libukele licala seliyalele iAlexander Forbes kutsi ime kancane kukhipha noma ibhadale bantfu le mali. The second respondent is hereby interdicted and restrained from disinvesting, transferring, or paying out any portion of the Alexander Forbes Retirement Income Solution Living Annuity Fund registration number 1997/000-595/06 with investment portfolio AFRIS investment number RIS 04842LA of the late Mr. David Dabede Mabuza. Lesinqumo senkantolo semukelwe bantfwana bamabuza. I'm happy with the judge's decision to put a stop to this money until other issues have been cleared. So, no, on that one, I am happy with it. Although it means a beginning of a lot of cases and roaming around and writing things and stuff like that. Kusalindzeleke kutsi kubuke lenye imbi enkantolo letawufaka ekhatsi bongosikati bakhe David Mabuza lokungu-Patience Mnisi kanye na-Ruth Selinda. Imbi lenkulu itaba sekutheni kutfolakale kutsi kahle kahle ngekwemtsetfo ngumuphi umkakhe. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eMbombela eMpumalanga. Bahlali baseThembisa kwiMpumarandi bayichaze imeko yesibhedlele saseThembisa njengomgibe batyhola ngelithi esibhedlele sixinene sijongene nengxaki yokunqongophala kwamachiza kwaye amagosa ezempilo kweli ziko anyanzeleka ukuba asebenze phantsi kwemeko ezinzima. Izolo ibutho elikhethekileyo lophando i-SIU lithe thaca ingxelo yethutyana ngorhwaphilizo kwesi sibhedlele nalapho liye laveza ukuba esi sibhedlele saseThembisa sasetyenziswa ukuhlisa ngomlenze imali ngaphaya kwe-2 billion zerandi ngelokunikezela ngethenda ezingekho semthethweni. Ingxelo yecandelo lophando elikhethekileyo malunga norhwaphilizo kwesibhedlele saseThembisa ingqina ngokuphangaleleyo ukuba urhwaphilizo lwande kangakanani na kumasebe ezempilo, nto leyo ibangele ukuba uluntu lungakwazi ukufumana unyango olululo. Ayisijabulisi neze eThembisa Hospital ngoba sicede ukumikisa umuntu ngasikudala eThembisa bekatshayiswa imoto. Mawufika lapha e-casualty kugcwele igazi, abantu bakatshiwe, wonke umuntu ngapha babafaka ama-drip, ngapha uthatha ifayili but ngapha utshayiswa imoto yamapilisi. Yonke into nje ayikho right, baswela imibhede abantu. Mawungene namhlanje bazoku-admitha kusasa, uzothola umbhede kusasa. Ukunqongophala kwabasebenzi aboneleyo kubangele ukuba abongikazi abayi-147 kunye noogqirha abangama-43 barhoxe kwesi sibhedlele ngenxa yeemeko zokusebenza ezinganyamezelekiyo. You find that there is only one doctor who have to treat more than 50 patients at a time, and of which most of them they come needing special attention and emergency medical attention in the but it becomes difficult for them. Some of them just die waiting to receive that attention. Usihlalo wesebe lezempilo eGauteng uAdvocate Ezra Litswalo uthi amagosa atyholwa ngobuqhophololo akafuneki ajongane nenkqubo yoluleko kuphela kodwa kufuneka atshutshiswe. But ordinarily we pick up these kinds of irregular practices and people are sent to disciplinary hearings. Some of them, end up being dismissed, but they could find employment still. So they are not particularly flagged. Amanye amahlakani ombutho wabasebenzi welizwe kulindeleke ukuba baqhankqalaze ukuya kwisibhedlele saseThembisa ekupheleni kwale veki. Usapho lwakwaNkatshumana eFortville luxeke kabukhali umasipala iMarafong emva kokubhubha komntwana oneminyaka 2 uNtsika Nkatshumana utshone kuvimba wamanzi kufutshane nekhaya lakhe ngolwesihlanu kwiveki ephelileyo. Abahlali kule ngingqi bathi kudala bememelela ukuba uvalwe lo vimba. Umama kaNtsika uthi ukuba umasipala iMarafong ebewuvalile uvimba wamanzi ngeba usaphila unyana wakhe.
Lo mama uqhelekileyo ngokwasemphefumlweni ubalisa ngokwenzekileyo. Untsika ungene etankini emanzini lasetankini emgodini kunomgodi pha. Ndathi ke makopha umgodi wathi umgodi lo ugcwele amanzi. Ndabaleka lapho ndibaleke khona kwabe siqayi nefamily yakhe nale ntombazana enhlana yapha eyadini. Ndashiya izihlangu khona apho bendikhona mandifika umntanami ndithi ndiyamphatha ndimbeke esifubeni kanti umntana sevele sitshonile. Lo mzali usentlungwini uthi abanayo indlela yokungcwaba uNtsika. Bangaba umasipala pha bevalile umntanami ngesaphila nangoku qha kavalanga ke. Ndingumama ongasebenziyo kwa umntana lona bengingamfaka ku-insurance kuba andinayo kuba ndingasebenzi. So umasipala bengifuna angcwabele umntanami ngendlela eright. Usapho luthi umasipala iMirafong awukafiki ukuzogcwala emswaneni. Abahlali basemthatha kwiphondo lempuma koloni bathi kudala belinde ukulungiselwa iMamela rank. Bathi le rank baqale ukuyisebenzisa ngo-2019 ngethemba lokuba iza kuphuculwa ibe kumgangatho olungele ukusetyenziswa ngabahlali kodwa kunanamhlanje akho nto sele yenziwe. Abaqhubi beeteksi kwirenki iMamela eMthatha bathi imali engange-10 million randi eyayibekelwe bucala izokwakha le renki kodwa loo mali yaphelela emoyeni. Abahlali kunye nabaqhubi abasebenzisa le renki basokola kakhulu xa kunetha. Akuhambeki xa kunethile. Impahla abantu ukuba abantu baze edolophini kwanetha belapha abagoduki nayo. Iyofika emakhaya ingasaphelelanga ayakrazuka amaqamba ngenxa yemeko yale renki. Ukanti nabantu abakhubazekileyo bathi basokola ngamandla kule renki. Kukho abantu kwindawo ekuthiwa yi-Efata enabantu abahlala pha abantu abakhubazekileyo. Ii-wheelchair kunzima uba zihamba apha erenkini ngenxa yale meko kuyiyo apha. Kudala ke singena kule minyango sile renki lapha eMamela sizama ukuba sicela uncedo sakhelwe renki ngumasipala. Ayenzeki loo nto. Sisaqhubelekeka nonkqonkqozo simcela kona urhulumente loo nto bangakangenelele. Kodwa ke kabuhlungu ke sithetha ngento abayaziyo aba bantu. 2019 ngobe kukhambeni bebelapha umasipala wayethumela ne-delegation kangangento abano SG lo walapha ephondweni umcimbi walapha uyawazi. Ukanti umasipala iKing Sabatha Dalindyebo khange ufumaneke ngethuba sisize emoyeni. Abahlali bathi baziva bengakhuselekanga kule renki kwaye kunyashwa amalungelo abo. Mbutho olawula ibhola ekhatywayo kweli iSAFA unqinile kuba uza kubhena kwisigqibo seFIFA sokuthathela iqela lebafana bafana abanqaku amathathu kwimidlalo yalo yokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi yonyaka ozayo. iFIFA ithathe esi sigqibo emva kokuba iBafana Bafana yathi yadlalisa uTeboho Mokoena ekwakungafanelanga kuba adlale kumdlalo wayo neLesotho ngomhla wama-21 ngoMatshi walo nyaka. Oku kuthetha ukuba iBafana Bafana kuza kunyanzeleka ukuba iphumelele yomibini imidlalo eshiyekileyo kuze ikwazi ukuya kwitumente yendebe yehlabathi kunyaka ozayo. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkele kaloku kwidesika yami yemozulu mna ke ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje masijongeni bethuna imozulu nantso ke bukele ekhaya siphawula kaloku iziganeko zamvanje ke kuMzantsi Afrika ngokubanzi usukela phaa ngomso futhi ekuseni emva kwemini nangorhade naxa kakhulu ke bukele ekhaya kusibekele impela nje phantse wonke uMzantsi Afrika ibe mandundu impela lameko phaya ephondweni lasentshona koloni ngamandla phaya elunxwemeni koFred Ndala ekuseni futhi qaba ngamafu impela phaya bevuswa ngu-12 degrees bavale besonga usuku ngomso kwakhona futhi gayela 23 degrees wona ke bukeli wami amaqondo wakho phansi naphezulu sivula phaka kaloku ephondweni lokuqala kuphaya bethuna ephondweni lasempuma koloni njengapha kwindawo ezininzi ke ezizinze kumantla walapho nentshona futhi phaya koBurgersdorp ngexesha lasekuseni futhi bevuswa nguye kaloku la 8 degrees napha kwimpuma ke namantle emthatha phaya nazo zonke zaziphaluka kwasekuseni khona inkwantsa phaya ka9 degrees nantsi ke bethuna kwakhona kaloku imozulu ephondweni laseFreystata njengamandla kakhulu bemkela phaya kumbindi futhi walaphondo ngaloo mafu mpela phaya koVelcom ekuseni futhi ngenxa yakhe kaloku ke ka12 degrees nantsi bethuna kakhona kaloku imozulu phaya ephondweni futhi ke elizinze
izinze ntshona koloni impela ke mbukele ekhaya phakalo kumatla futhi nempuma elaphondo bofo twist kwasekuseni futhi imbila meko pha kungabanda inxayela koloko futhi ke elashumi nje eliculture sisibhozo baphila kanje phaya ephondweni bethuna lapha kumatla ke futhi Northern Cape ngomso njengapha kundawo ezininzi ezizinze kumazantsi nempuma elaphondo Priska kwasekuseni ngomso lapha koDiara futhi kuyabanda bevuswa ngu8 degrees ithi imozulu ephondweni lapha lokubukela ekhaya koNorthwest mpela ke mzonsundu pha kumazantsi nentshona elaphondo Morulang kwasekuseni futhi bevuswa ngu13 degrees lapha kwimpuma koBloemhof ekseni kucwengile nje yonke lantsasa kanti ke benjenje ephondweni lapha lokubukela ekhaya eGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu mpela pha kumazantsi futhi ke nentshona elaphondo Carltonville kwasekuseni futhi kumoya obhudla ngokuqatha phaya bevuswa nguye kaloku la 12 degrees Newcastle kokubanzi phaya ephondweni bethu kaloku futhi ke elizinze Limpopo mpela phaya futhi ke kuntshona namazantsi olaphondo bila ekseni futhi ngalo mafa ngephi phaya ngo10 degrees napha kophalabulwa futhi savakala ingcele kakhulu xa bevuka ekseni ngomso sehle njalo kokubanzi ephondweni lapha kalobukela ekhaya futhi empumalanga njengapha kumatla olaphondo sikhukhuze ekseni ngamafu nje phaya ngo14 degrees napha embobela futhi kusabanda ekseni ngo12 degrees vume ekhaya ndivale ndisonge imozulu phike kwaZulu Natal njengamandla bukela ekhaya futhi phako Oxted kumazantsi olaphondo ekseni futhi nansi ingqele phaya ngo7 degrees napha eThekwini futhi bevuswa lishumi nesithandathu mna ndikuthanda kangaka Jolie Miyori kamnandi mawethu.